pays, quel marabout, quelle miladresse, quelle sénégaise, toutes ces belles femmes qui sont rouges à lèvres, sans maquillage, sont reines. What's up, y'all? Millie Rose here live at Haitian Businesses Women in Business Royalty Brunch. I am so excited to be here honoring and celebrating the business owners here in our diaspora as we give them their flowers. Stay tuned. Si wap cherche une femme pour marier, pas qu'un problème pour décider. C'est que même côté mangera, femme pour ses coups de jonjon. Les vacances privées dans toute la vie, Port-au-Prince ou province, c'est belle parade, c'est belle histoire. Ouais, belles yeux noirs, belles yeux marrons, ouais, yeux d'huile, yeux tamarin, des guets sacs d'un blanc, j'en si violette, ou qu'à imite, toutes ces l'amour qu'à promener. Tout garçon qui parle femme yo mal, c'est garçon qui pas fin normal. Y'a ma chance qui fait que parfois va tomber son chercher. Chaque femme l'empéime, son boule diamant à promener. À la femme yo belle, à la femme yo belle, femme si là yo gen kè, yo gen nan ma couraille, la point femme sous la terre, qui qu'a femme passer ça, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle, à la femme yo belle, à la femme yo belle. Yes, because what we're doing today, you guys wanna know something faire aujourd'hui? Même pas de bravo pour être un nouveau, ça veut dire we're not waiting for the society validation. Right? N'a continué pas de bravo pour être nous-mêmes là, yo pas faire pour nous, pas de bravo pour être nous s'il vous plaît. Because only you know what it takes to do, right? C'est ça, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle, femme d'Haïti yo belle, à la femme yo belle. Father God, we thank you for today, God. We thank you for having us joined here together. We thank you, Father God, for the celebration of sisterhood, Father God, for allowing us to come together to look at our sister, to look, Father God, at where they have come from, where you have brought them from, Lord God, and we give them their flowers on today. So we say thank you for what you're doing in this place. We say thank you for what you're doing with the Haitian businesses. We thank you for what you're doing. À la femme yo belle, d'Haïti yo belle, à la femme yo douce, d'Haïti yo belle. It's a wonderful opportunity for us to get to honor women in business, and most importantly, Haitian women in business who are doing some phenomenal work in our community, and we cannot sit and let it pass and wait for another community to come and celebrate you. So we want to celebrate you as Haitian business owners, as entrepreneurs. We see you, we love you, and we want to honor you. That's why we are here today, to honor 12 or maybe more amazing Haitian everything a supernatural being, and know you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are, and you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. Yeah. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Oh, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Yeah, yeah. Oh, you are my African queen. Oh, Lord. Et il y a vraiment un jour qui it's melancholic. Nous contents et on tristesse. Comprenez? Parce que il y a deux bagages qui passé dans la vie dans un moment. Il y a un gens
restrict us from really just being happy. But if I start to count my blessings, I will see that what's going on right now is absolutely nothing. See where this can go. I see the vision. Parce que une fois, bonsoir tout le monde. Mon cachet à c'est plus facile pour monter en stage pour chanter que pour parler de nous. Parce que sont un guide timide à la base. Mais ça fait tellement plaisir d'être là. Le stand l'a invité, tant si j'en gêné parce que nous sommes un guide timide. Mais bon, lundi, nous sommes pas une belle femme qui réussit. Même genre avant la I'm like, okay, I'm coming. So thank you so much for having me. The girl of my dreams. You are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing.